ma ise olen ka siin erinevate inimestega rääkinud sellest andmekaitse teemast ja tundub, et meil on sellised kolme tüüpi organisatsioone. Ühed on sellised, kes mõtlevad, et ma ei tegele üldse sellega. Siis on sellised, kes mõtlevad, et vaataks, mis see nagu vajalik on ja teeks minimaalselt. Ja kolmandad siis üritavad nagu maksimaalselt rakendada. Aga tõenäoliselt on see keskmine nagu kõige mõistlikum ja kõige väiksemate riskidega tee. Kuigi ütleks niimoodi, et Eestis on juba ettevõtjad, kes võib-olla tegelevad ka ainult siis turukaubandusega, käivad, müüvad suveniire kuskil. Nad isegi ei tea, kes nende kliendid on, teevad tehingud sularahas, täna isegi maksuamet neid ei tea. Et tõenäoliselt neid ka see määrus ei puuduta. Et iseenesest nende protsesside ja infoturbe küsimustega olen aastaid tegelenud, et kui rääkida sellest andmekaitse teemast, siis peab tõdema, et ma ka niimoodi uue nagu laine harjale asusin alles hiljaaegu, sest et nagu Aave ütles, et uskuge neid, kes on kauem tegelenud, et ma ütleks, et ma nagu hullult kaua sellega tegelenud, aga kuna infoturbe teemaga on siin aastaid tegeletud, siis natukene ka õigusliku poolega olen kokku puutunud, aga põhiliselt oleme keskendunud nagu tehnilistele võimalustele, kuidas tehnoloogiliselt on võimalik andmete turvalisust tagada. Ja siieni on see huvi olnud suhteliselt madal. Et ma mäletan, kui siin mingi 10 aastat tagasi sai Ühendriikides käia konverentsidel, siis seal oli kolmandik konverentsist rääkis nagu compliance'ist. Ükskõik, mis tootja juures sa läksid, aga kõik rääksid sellest nagu andmete kaitsest ja kuidas sa tagad selle protsesside vastavuse asja. Ja käid selle seminari ära, kuulad jube tähtis teema ja siis tuled Eestisse ja siis kõik ütleb Nüüd on täna meil siis olukord, kus tegelikult huvi on olemas ja kõik need asjad, millega seal lombid aga aastakümneid on tegeletud, on ka meile jõudnud, mis iseenesest on ju tore ja ma arvan, et füüsilised isikud on kindlasti rõõmsad, et nende huvide kaitse eest rohkem võideldakse. Aga mina olen tegelenud rohkem siis praktilise küljaga, kui ma ütlesin, ma olen tegelenud pigem nagu tehniliste lahendustega, kui et juriidilise nõuandega. Et enne kui te hakkate kogu selle asjaga pihta ja GDPR-i vastavusega, siis nagu Ave ütles, et mõelge läbi, mis teil tegelikult, millised andmed teil on, kui suures ulatuses te tahate seda rakendada. Ja siis vaadake, mis need tööriistad on võimalikult see kasut võtta endale leida ja millised andmed on kasutuses ja loomulikult on hea, kui teil on spetsialistid kas maja sees või saate kuskilt väljast spetsialistid endale palgata. Ja täna ma siis natukene räägingi sellest, et mis siis nagu infotehnoloogiliselt täna nagu võimalik on, millised need tööriistad on, natuke räägiks ka andmetest, et kuidas need andmeid kaitsta. Ja oleks need spetsialistide valiku pead ise tegema. Aga mis siis nagu selline põhimõte on, mida soovitatakse mitte ainult meil, vaid ka muudel turgudel seoses selle andmekaitsega, on see, et tsentraliseerida oma need andmed. Et mis siis nagu, kui vaadata, kas nagu infosüsteemid on arenenud, siis tihti peale me teeme näiteks mingisuguse kliendihalduse infosüsteemi, kõik kliendihaldusesse puutuvad andmeldades kliendihalduses. Siis meil on raamatupidamise süsteem ja siis seal on suur hulk asju dubleeritud ja raamatupidamise süsteem. Siis meil on turundus, tahab teha mingi infokirju asju, siis teeb eraldi veel andmebaasi. Ja siis need samad isikuandmed on veel kõik nagu 1, 2, 3, lõpmatu hulk süsteeme. Nad on kõikides laiali ja tegelikult lõpuks on võimatu tuvastada, kus need isikuandmed siis nagu tegelikult on. Teine teema, mis siin nagu selle andmete tsentraliseerimisega on see, et mõned spetsialistid ütlevad, et kulget, aga et enamik asju, mis meil siin nagu laiali on, need ei ole nagu masin töödeldaval kujul ja nad on sellisel, ei ole nagu korralik konkreetne andmebaas, et siis see nagu ei lähe selle seaduse alla. Tegelikult on asi niimoodi, et täna päeval ei ole selliseid andmeid, mis ei oleks masin töödeldavad.
et kui me räägime nagu tehisintellekti asjadest, siis ükskõik, mis kujul need andmed teil on, need on masintöödeldavad. Et nii kui te selle panete kuskil infosüsteemi sisse tipite oma e-maili, tekstifaili, kuhu iganes plumps sel hetkel see muutub masintöödeldavaks. Et sellised andmed ei ole olemas, mis ei ole masintöödeldavad. Nüüd küsimus on muidugi selles, et seal peab nagu ka nagu mõistliku see printsiipi nagu rakendama, et ärme nagu hulluks lähe ja et kõiki infokogusid, mida te kogute, et ei pruugi isikuandmed sisaldada, et no tõmmake, nagu vaadake üle, kas see tegelikult on nagu adekvaatne seal rakendada. Aga mis on selgelt, et see andmete haldamine, see on võimalikult sentraalseks, et suleks nagu võimalikult vähestes kohtades need isikuandmed ja see vähendab ka seda riski. No teine variant, mis siin oli jutuks, et me teeme selle hindamise alguses ja ütleme, et aga meil ongi otstarbekab niimoodi teha, meil on seal 2, 3, 4 kohta ja me kirjutame, me otsustame, et me rakendame piisavad meetmed. No see on ka iseenesest nagu otsus ja seal võib pärast vaielda. Ja, aga no, ütleme, et see võib-olla ei ole ratsionaalselt mõistlik. Ja siis on see klassifitseerimise teema. Aastaid ei ole selle klassifitseerimisega tegeletud. Kui me räägime IT-süsteemides, siis kõik IT-valdkonnas teavad, et on tegelikult päris põhjalikult tegeletud sellega, et klassifitseerimise andmed on konfidentsiaalsed ja mitte konfidentsiaalsed. Ja see on see nagu põhiline klassifikaator, me paneme mingisse infosüsteemi, ütleme, kõik seal asjad on konfidentsiaalsed. Kirjutame dokumentile peale ka, et konfidentsiaalne. Ja avalikus sektor siis ta meil on see piiratud ja asutuseks kasutamiseks ja salajane ja noh, neid klassi seal on, aga see puudutab nagu seda konfidentsiaalsust. Ja seal tõesti oli üks võib-olla põhiline nagu põhilised kriteeriumid olid see, et kellele on nagu lubatud ligipääs ja teine kriteerium oli siis see, et sul on tagatud andmete säilitamine. Nüüd, kui me vaatame seda isikuandmete osa, siis üha tähtsamaks muutub see, et sa pead andmeid hoidma ainult nii kaua, kui see häda pärast vajalik on. No, et sa ei tohi nagu hoida kauem kui. Ja siin tuleb selline andmete klassifitseerimise teema tõsiselt sisse, et kuidas sa nagu leiad need üles need andmed, mida sa pead mõistliku aja jooksul ära kustutama, kuidas sa neid andmeid kirjeldad ja nii edasi. Et see tuleb nüüd üha rohkem sisse. Ja tegelikult, kui me vaatame siin neid tarkvara lahendusi, mida hästi palju kasutatakse juba, siis väga paljud juba sisaldavad seda funksionaalsust, Eestis lihtsalt ei ole seda kasutatud. On kasutanud pangad, on kasutanud riigiasutused natukene, aga kui me muid erasektorisatsioone vaatame, siis sellist klassifitseerimist, mis dokumentidele rakendatakse, eriti ei ole. Siis on see turvalisuse teema. Et nii kui IT-st juttu on, siis alati on see turvalisus, et see juures räägitakse turvalisusest kui krüpteerimisest. Et tegelikult metoodiliselt turvalisus on rohkem. Esimene turvalisuse asja on see, et sul on tagatud andmetele ligipääs volitatud isikutele. Et nii kaua kui seda ligipääs õigel ajal ja õigel hetkel ei ole, no, siis pole mõtet neid andmeid omada. Et see on kõige tähtsam asi. Seda siin meil rikub hästi palju kriptoviirus viimasel ajal, et andmed krüpteeritakse ära ja sa ei saa andmetele ligi. Turvalisus rikutud, aga samas on jube konfidentsiaalne, keegi ei näe need andmed. Et konfidentsiaalsus on maksimaalne. Nii, aga ja siis teine pool on siis see, et sa saad volitatud isik õigel ajal ja siis on see krüpteerimise teema. Aga mis siin nagu nende turvaliste lahenduste juures nagu ära, tihti peal ära unustatakse, on see, et räägitakse küll krüpteerimisest, aga räägita nende süsteemide ajakohasena hoidmisest. Et kui me võtame kas või need andmebaasid ja küsitakse, et kulge, meil tuleb nüüd see andmekaitse määrus, et mis me need andmebaasidega tegema peaksime, siis tihti peal on see andmebaas, mida kasutakse, on selle 10-15 aastat vana ja noh, otseselt selle andmebaasiga ei olegi midagi teha. Et siis peab nagu mõtlema, et siis see tehniliselt ei olegi sellega baasiga midagi teha, kui te otsustate, et te tahate jätkata selle andmebaasi kasutamist, siis ilmselgelt peavad olema mingid protseduurilised tegevused seal baasi ümber. Et noh, et eks, et me piirame ainult teatud piirame isikute ringi, kes sinna ligi saavad, teeme korralikumalt koolitust,
ma ei tea , teeme mingisuguse portaali sinna ette , et keegi see otse sinna näiteks läheb ainult läbi terminali serveri , mingid täiendavad protseduurid sinna ümber . ja kasuta sertifitseeritud teenuseid , et mis selle nagu mõte on see , et kui siin 10-15 aastat tagasi oli täiesti norm see , et igaüks ostis oma serverid ise , ostis kõik oma tarkvara ise , paigaldas oma arvutitesse selle ise ja siis haldas ka ise , siis tänaseks on ikkagi olukord , kus enamik teenused , mida ettevõtted tarbivad , ei ole enam oma ettevõtte infosüsteemi , seda on väljaspool ettevõtted . Et kui siin keegi ütleb , et oh, stopp , meil on kõik oma serveris , on ju , siis tegelikult see ei ole niimoodi , ettevõtete töötajad kasutavad Dropboxi , ettevõtete töötajad kasutavad Facebooki , ettevõtete töötajad kasutavad LinkedIni , tõenäoliselt on igaühel veel oma isiklik nagu mingi Gmaili konto ja sisuliselt tegelikult ettevõte on kõikide nende pilveteenustega ühendatud ja ma arvan , et noh , siin ruumis tõenäoliselt on veel üks-kaks inimest , kellel ei ole nutitelefoni , kõigil teistel on nutitelefon ja nutitelefoni ostes ja kasutades võtmise esimene asi , mida sa pead tegema , et sa saaksid seda kasutada , on see , et sa pead endale pilveteenuse võtma . On ta siis Apple'i pilveteenus , Google'i pilveteenus või Microsofti pilveteenus , sa pead selle pilveteenuse võtma , kui seda pilveteenust ei ole sul , siis sa ei saa seda nutitelefoni kasutusse võtta . Nii et kui on kuskil ettevõte , kus on reegel , et ettevõttes ei tohi mobiiltelefoniga tulla või see reegel on see , et mobiiltelefon peab olema vähemalt 15 aastat vana , siis võib-olla on ettevõtted , kes ei kasuta pilveteenuseid , kõik teised kasutavad . aga mis puudutab seda sertifitseeritud osa , siis nende pilveteenuste , ettevõtetele suunatud pilveteenustes on ka praegu tegelikult päris tugev trend sinnapoole , et need teenusepakkujad ennast sertifitseerivad . Et sai siin Facebook , sai siin aasta tagasi paugu kirja korraliku trahvi , onju , et nüüd nad ennast sertifitseerivad , teised ka samamoodi . ja kui me räägime siin kontoritarkvarast , siis kõige populaarsem Eestis ikkagi jätkuvalt on siin Microsoft , globaalselt Microsoft on populaarne ja nemad teevad nagu päris tõsist koostööd kõikide andmekaitse nende asutustega , kes erinevates Euroopa Liidu liikmesriikides on . ja sertifitseerivad ennast kõikides riikides ja vaatavad , et nad igal pool vastaksid nõuetele ja hetkel , kuna see seis on selline , et see GDPR-i nõuded ei ole igal pool veel nagu lõplikult korras , siis hetkel kui keegi nagu GDPR-i osas ei sertifitseeri ja auditeeri , et otseselt sellist asja ei ole , aga kui ettevõte on läbinud infoturbe sertifitseerimise või kas või kvaliteedijuhtimise ISO 9001 sertifitseerimise , siis on juba üsna suur tõenäosus , et ta nagu nendele küsimustele ka mõelnud , sest et tõenäoliselt ka selle kvaliteedijuhtimissüsteemi audiitor küsib need teemad üle , sest et need on nii-öelda äririskid , millega ettevõte peab arvestama . ja noh , neid kanaleid , kuidas ettevõttes andmeid jõuavad , need on nagu mustmiljon , et ja kuhu me siis nad salvestame , noh , tavaliselt on nagu IT mõttes me räägime raamatupidamisse , läheb hästi palju isikuandmeid , personaliarvestusse , aga sisuliselt ikkagi personaliarvestuses on meil isikuandmed , siis meil on igasugustes kohtuvaidlustes , mida tehakse , emaili süsteem , seal on kindlasti sees kõik , kellega te nagu emaili vahetate , oma kontaktandmed lisavad ja nagu ma ütlesin , et kõik on tegelikult täna nagu masinloetavad , te võite küll öelda , et need ei ole noh , ma ei tea , struktuursel kujul , aga tehisintellekt oskab nad sealt ilusti välja lugeda ja siis IT mõttes on hästi suur problemaatiline koht on kogu see varukoopiate osa , sest kõik teevad omale varukoopiaid , arhiivikoopiaid ja isegi kui sa kustutad inimese operatiivsüsteemist ära , siis ta varukoopiasse ikkagi jääb . Ehk siis oma nendesse reeglitesse või siis noh , nende lepingutesse , mida siis klientidega sõlmitakse , kui te ütlete , et te kogute neid isikuandmeid , ütlete , et me sooviks saada need isikuandmed , siis te peate tegelikult ära näitama ka see , et mil hetkel siis , kui ta soovib , et andmed ära kustutatakse , siis tegelikult kõik te andmed infosüsteemist ära kustuvad . ja siin ma tean , et mõnedel nendel , ma ütleks , et avaliku teenust täitvatel , aga siis no ütleme , et energiaettevõtted ja on täitsa reeglid , et
operatiivkoopia on 7 päeva , siis on meil kuukoopia , siis on pool aasta tagant arhiivikoopia ja siis on teine arhiivikoopia nagu iga aasta on ju midagi sellist , et me iga poole aasta tagant teeks arhiivikoopia . nüüd , kui selline reegel praegu on olnud IT-s , sest et IT-s on olnud reegel see , et me peame kõike säilitama ja me ei tohi midagi kustutada , see on olnud põhireegel , siis nüüd peavad ettevõtted otsustama , mida me siis nagu nende arhiivikoopiatega teeme ja et kas siis , kuidas me tagame seda , et need arhiivikoopiatest need isikuandmed siis ei lekiks , on ju , või kui meil on operatiivbaasist ära kustutatud isikuandmed , et siis need uuesti tagasi taastamise käigus sinna operatiivbaasi ei jõuaks , on ju . Et need protsessid ka siis nagu läbi mõelda . ja noh , kui siin nagu rääkida sellisest turunduse teemast , siis nendest profileerimistest , siis siin ma olen Avega nõus , et kui ettevõte teeb sellist profiili , et ta varasema tegevuse pealt ennustab , mida inimene võiks osta , siis see on profileerimine . ja vähe sellest , et varasemate ostude pealt tehakse seda analüüsi , siis kui me räägime veebipoodidest , siis enamik teeb ka selle pealt , et mis järjekorras te brausisite , millistele asjadele klikkisite ja täna Amazonil on näiteks on selline süsteem , et kui te liigute seal Amazoni veebis , siis Amazon on välja töötanud algoritmi , mis ütleb , millise tõenäosusega te seda kaupa ostate . ja kuna Amazonil on niisugune teenus nagu Amazon Prime , Eestis seda ei ole veel , see on Suurbritannias , USA-s ja suurematel turgudel , siis seal on , Amazonil on kohustus selle teenuse ostjatele tagada , et 24 tunni jooksul on see kaup tal kohal . aga tihtipeale paljude kaupadega on see , et see kaupatarne tegelikult kestab kauem kui 24 tundi . mida Amazon on teinud , on see , et vastavalt inimese liikumisele seal veebipoes , ta saadab inimesele automaatselt paki välja veel enne , kui inimene ostu sooritanud . ja siis , kui inimene lõpuks mingil põhjusel ostu ei soorita , siis ta ütleb selle transpordifirmale , et cancel on ju ja too see pakk tagasi . noh , aga selle tõenäosus pidi olema väga madal , et ta vahest arutab . et ta arutab juba nii hästi , et enne kui sa oled selle kauba ostnud , Amazon juba teab , et sa ostad selle kauba . ja on selle võib-olla juba välja saatnud , enne kui sa ütled , et ma ostan . et teine näide siit , ma ei tea , kas te olete kuulnud seda , oli paar aastat tagasi oli USA-s näide , kus 17-aastase tütarlapsele tuli koju reklaamkiri beebikaupadega . ja siis isa helistas sinna kaubamajast , ütles , et kuulge , mis asja te teete , mul on tütar 17-aastane , onju , te saadate beebikaupade reklaami talle , onju . ja noh , siis muidugi kaubamaja vabandas ette-taha , onju , et noh , midagi läks valesti , onju . ja siis kuu aega tagasi , hiljem isa helistas , et palun vabandust , et jah , mu tütar on rase  et vastavalt sellele ostuharjumustele tegelikult ettevõtted suudavad täna hinnata , ette näha 9 kuud , ütleme siis nii ja see on see nagu see probleemne koht , et me Eestis selliseid suuri veebipood ei ole , me ei puutu selle problemaatikaga isiklikult nagu igapäevaselt kokku , aga see profileerimine on nagu tõsine teema ja see muutub üha tõsisemaks , sest need tehisintellekti lahendused muutuvad tavapäraseks . Et kui siin mõelda seda nagu 10 aastat tagasi , siis selleks , et sellist nagu inglise keeles on recommendation engine , sellist teenust kasutusse võtta , siis see tähendas meeletut spetsialistide armeed , kes siis programmeeris ja mõtles ja tegi , on ju . tänapäeval on see niimoodi , et sul on teenusepakkujal on pilveteenus , sa lükkad andmed ühelt poolt sisse ja ettepanekud tulevad teiselt poolt välja ja sa lihtsalt kuvad inimestele neid ettepanekuid , mis teiselt poolt välja tulevad ja ongi kogu lugu . et ma natuke nagu utreerin seda , et noh , loomulikult see tehniliselt ei ole nii lihtne , seal on nagu mingeid asju vaja vahele programmeerida , aga need teenused on täna juba valmis olemas , see lihtsalt programmeerija ütleb , et andmed on siin , lõmps , andmed lähevad sisse ja ettepanek tuleb välja teisest otsast ja keegi seal vahepeal seda inimene ei mõtle , ei tee . ja noh , see on nüüd selgelt see nüüd automaattöötlus , siin ei saa nüüd tõenäoliselt juba nagu kahtepidi aru saada . aga mis siis on nagu , mis siis nagu selliste protsessidega juhtub , on see ,
et meil turunduses tekivadki need samad need profiilid on ja et me korjame siia andmeid, mida töötajad või mitte töötajad siis vaid kliendid nagu veebis teevad, mida nad ostavad ja siis toimub mingi analüütika soovitusmootor ja viskab need ettepanekud siia. Nüüd kui inimene ütleb, et kuulge unustage mind ära, et ma nagu tahan teiega lepingu ära lõpetada ja ma ei soovi, et meie andmed enam teie juures oleksid, siis tekibki see küsimus, praktiline küsimus, et missugused andmed ma siis ära kustutan ja millised andmed ma siis võin jätta. Ja ettevõtja tahaks loomulikult selle profiili andmed alles jätta, sest et kui sa kustutad sest mudelist päris nagu mingisuguse ühe profiili ära, siis sul see profileerimine läheb ju valeks. Et kuidas tagada see, et mul need andmed oleksid alles, ma saaksin teistele klientidele neid samu ettepanekud edasi teha, aga samas need nõudud oleksid täidetud, mida GDPR nõuab. Siis üks osa on nagu loomulikult need isikuandmed, mis on siis selleks, et saaksid kliendile arveid teha ja kogu see lepingute pool, et maksuamet nõuab, et arveinfo peab alles olema siin 7 aastat ja lepingut osas on võimalik vaidlustusi teha vist 3 aastat, ma võin eksida, aga see on vist on mingi selline praktika, siis ilmselgelt sa pead mingi portsu neid andmeid nagu seal 3 aastat ja 7 aastat toidma. Aga kui sa tahad inimene ütleb, et ma ei taha turundusasju teha, siis ilmselgelt sa pead need mingi portsu neid isikuandmeid, mis on siis nagu need vajaduspõhised isikuandmeid, et kui sa need peaksid kuidagi lahti siduma, siis mõte ongi see, et tegelikult sa pead endale selle mehhanismi ja infosüsteemi välja mõtlema, kuidas sa need profiili andmed suudad lahti lõigata nendest isikuandmetest. Siin see lahendus on, ja et võtan siis see, et su profiil jääb alles, juhul kui see inimene tuleb tagasi kunagi kliendiks, siis lihtsalt sa teed uue selle nagu marketingi profiili sinna juurde, ütled, aha, mulle, et turundus ütleb, et meil on selline klient juba kunagi olnud, sa ei tea, et see on see sama inimene, aga ta ei ole nagu, ta on anonymiseeritud. Ja mis siin siis on see, kui jätaks siis uuesti kokku selle, et liiga palju kohti andmete varundamiseks on probleemid, turundusandmed, meil on siis arhiveerimine ja varundamine probleem, et see peab IT pool kindlasti üle vaatama, kuidas see käib. Töötajate juhendamine ja IT-süsteemide nõrkused, tehnilised nõrkused on ka probleemiks, et ettevõtted kipuvad olema võrdlemisi laisad IT-süsteemide uuendamisel, et lähtutakse pigem ainult sellest, et kas see süsteem on kasutatav ja tihti peale mingid need, ütleme siis Windows update'id on paigaldamata, et need on nagu teemad, millega peaks tegelema, neid ründe, vektoreid tekib kogu aeg juurde, tarkvara firmad uuendavad, tarkvara leiavad kogu aeg sealt uusi vigu, et kahjuks ei ole veatud tarkvara olemas, et kui keegi väidab, et tal on ilma vigadeta tarkvara, siis ta valetab, et kõik tarkvarad on vigadega ja leitakse kogu aeg uusi viise neid ära kasutada. Nüüd protsesside osas, aga need on need nagu praktilised teemad, millega IT poole peal ja siis see praktiliste rakendamise poole pealt me oleme käsitlenud ja siin on hästi tähtsal kohal on tegelikult see töötajate juhendamine ja kogu see pool. Aga tegin väikse protsessi olisi ka, et see on nagu võimalikult nagu lihtsam oleks, et praktiliselt, et kuidas seda nagu praktiliselt nagu seda tehnilist poolt läbi viia. Et meil on siin üks näidise organisatsioon, kes siis tegi kogu andmeid, mingi parts on tal vaja selleks, et teenust osutada, teine osa on selleks, et nõusolekuna saadud, et nõusolekuga kogutud andmed ja siis kus kohas need andmed asuvad. Et täna päris palju andmed ikka asuvad pilveteenustes. Et väga väike osa andmeid asub tegelikult kuskil töötaja arvutis või kohalikus süsteemis. Ja selleks, et need andmeid analüüsida, on mõistlik need andmed kuskil kokku tuua, et neid kuskil eraldi pilveteenustes analüüsida ja auditeerida nagu 100 erinevat süsteemi on päris keeruline. Ja meetodid, millest siin on siis räägitud, on, et kuna Microsoftil, me oleme Microsofti partneri ja teame Microsofti teemustes päris palju,
on siis auditeerimislahendused Office 365 teenustesse, haldusteenustesse, andmebaasi teenustesse juba päris hästi sisse ehitatud, siis mõned pilveteenuste pakkud on läinud seda teed, et öelnud, et kuulge, aga me anname teile, vaadake, meil on siin automatiseeritud ligipääs meie andmetele, importige need oma sellest Office 365 keskkonda sisse ja auditeerige seal ja filtreerige ja analüüsige, kui tahate. Et, ja seda siis nagu tehaksegi, et näiteks, et kui tahad teada, milliseid isikuandmed või millist isikute andmed sinu Facebooki kontol näiteks, ettevõtte Facebooki kontol käsitletakse, siis saab panna automaatse importi, et kõik asjad, mida seal ettevõtte kodulehel Facebookis siis tehakse, kõik asjad logitakse mingisse Exceli tabelisse või siis OneDrive'i kataloogi ja pärast siis, kui sa tahad seda otsingut teha, siis ta leiab seda Exceli tabelist need üles, et need asjad. Või siis näiteks päris palju kasutatakse turunduses MailChimpi, et teada, millised kontaktid meil seal on, et kui me tahame teada täpselt, kus kohas meil selle konkreetse isikuga seotud andmed on, siis iga kord, kui MailChimpi mingi kanne juurde läheb, näiteks inimene peab veebilehel kirja, et saatke mulle seda infokirja ainja, siis see läheb MailChimpi listi ja siis MailChimpi listist läheb automaatselt kannega Excelisse, kus on kirjas meie MailChimpi kontaktid. Ja siis, kui see pärast teid otsingut, et kus kohas mul selle isikandmed võiksid olla, siis ta leiab selle Exceli tabeli kaudu, et meil on seal MailChimpi listis ka see isik olemas, et sa ei pea sellesse eraldi nagu MailChimpi sisse minema. Ja siis meil on see andmete sildistamise ja konfidentsiaalsuse teema, et ka selles on võimalik väga hästi panna neid silti täna külge, et need lahendused loomulikult kõik nagu maksavad ja ja enamik ettevõtteid tõenäoliselt ei pea mingid automaatsed tehnilisi lahendusi endale hankima, kui siin on 10-15 töötajaga ettevõtte, siis tõenäoliselt on võimalik töötajate juhendamisega see sama tulemus palju otstarbekamalt ja odavamalt saada, aga me praegu hetkel räägime endast teemadest siin paari tuhande töötajaga ettevõtetes, kus ilmselgelt see nagu töötajate juhendamisega päris igaüheni ei jõua ja ja sa ei jõua ka töötajad nii palju koolitada, sest et kui sul on paar tuhat töötajad, siis juba iga päev sul võib-olla seal paar töötajad tuleb ja paar töötajad läheb enne ja nagu see ikka on, et inimesed leiavad endale uusi karjääre. Ja siis pead nagu leidma mingi viisi, kuidas neid andmeid sildistada ja töödelda. Ja üks senaarium, kus siis on hetkeks hästi lihtne senaarium, kus see sildistamisest, mida me oleme näitanud toonud, on see sama see turunduse teema, et näiteks kui teil on infosüsteemis hunnik kliente, mis te tahate nendele klientidele teha mingit infokirja, siis teete tavaliselt valikusest meililistist, et ma tahan nendele klientidele, kes on, ma ei tea, avaliku sektorist, nendele, kes on kaubandussektorist. Võtad nende inimeste e-mailistelt välja, selle kohta turundus teeb mingi Exceli ja siis see Excel saadavaks meilid ära ja siis see Excel on järgmised 10 aastat seal meil kuskil kataloogis on ja need samad isikuandmetega keegi ei tea. Nüüd sildistamisega saad teha selle, et sa paned, paned sinna sildi külge, see Excel sisaldab isikuandmeid. Ja siis pannakse süsteemi tööle automaatne protsess, mis kontrollib kõiki dokumente, millel on küljes silt isikuandmed ja kui seda dokumenti ei ole 3 kuud kasutatud, siis automaatselt kustutatakse. Et tõenäoliselt enamike asjadega on see, et see on mingi koope mingist muust asjast. Et loomulikult on paha see, kui sa ära kustutad mingi originaal asja ainja. Aga isenesest täna on see võimalik sellist protsessi tööle panna ja tagada see, et need andmed tegelikult ära ka kustuvad. Teine asi, mida saab teha, on see, et määrata selle dokumentile poliitika, et ainult näiteks turunduse grupp saab selle ligi ettevõttes. Ja kui keegi teine avab selle, siis see dokument on krüpteeritud, tal puudub selle ligipääs ja saab ka siis aegumise panna, et ka isegi turundusgrupp, kui ta selle dokumenti välja võtab süsteemist, siis ta 3 kuu pärast ei saa enam sinna ligi. Sest et siis selleks ajaks on nagu see dokumenti sisu aegund on ja ta ei tohi selle ligi saada. Et sellised tehnilised võimalused on täna olemas. Et kui keegi tunneb nagu nende tehniliste võimaluste rahast nagu tõsisemat huvi,
siis andke teada, me kindlasti teeme sel aastal veel seminare ja räägime edest erinevatest tehnilistest tehnoloogiatest. Et me oleme ka varasematel aastatel neist rääkinud, huvi on olnud, aga noh, selgelt nii suurt huvi nagu praegu pole varasematel aastatel olnud, et me peame selle nagu turvateema uuesti nagu käsitlusele võtma. Aga mis siis on see, et spetsialist, kas enda sisene, võtate välise spetsialisti, vaatate, kas teie nagu süsteemid võiksid olla need, mis suudavad nende nõuetega toime tulla, kaardistate andmed, teete protsessid sinna juurde, et selline see tegevuskava võiks olla. Ja veel kord siis, et püüdke võimalikest vähestes kohtades hoida neid isikuandmeid, et mida rohkem isikuandmeid laiali on, seda suurem häda on auditeerida. Et siin oli jutt sellest, et võib-olla ei olegi võimalik kõik auditeerida, kas tasub kõik auditeerida, siis täna on selline võimalus ikkagi peale, et põhimõtteliselt kõikidele e-mailide saab peale logimise peale, kõikidele dokumentidele, mis on infosüsteemis, saab peale logimise panna. Kõik asju saab logida. Ja ka ligipääse, millal inimene käib, mida teeb, ja kõikide nende logidega loomulikult on see probleem, et kes seda loeb. Ja ka selles osas on tegelikult tänaseks lahendused olemas ja need lahendused on sellised, mis jälgivad kõrvale kaldeid normist. Näiteks, kui meil on inimene, kes kogu aeg käib müügisüsteemis või meil on inimene, kes kogu aeg käib nagu turundussüsteemis ja järsku raamatupidaja läheb turundussüsteemi vaatama, siis läheb häirekell püsti, et miks see raamatupidaja turundussüsteemi läks. Et tema ei ole kordagi selles süsteemis varem käinud, 3 aastat tööl olnud, pole käinud, miks ta läks. Siis läheb lipuke püsti ja hakatakse uurima. Meil siin mõni raamat finantsiolgi inimene tegi kohe, hakkas silmi pööritama, aga põhimõtteliselt on selline, nagu, sellised asjad olemas, et leida nagu ebakorrapärasusi. Et loomulikult, kui me võtame selle auditeerimislogi, siis igapäevaselt keegi seda nagu ei loe. Kui sa süsteem avastab ebakorrapärasused, need ebakorrapärasused tõstetakse lipukeste üles ja teine, mille seda loetakse, on siis kui intsident on aine. Kui andmekaitse inspektsioon tuleb ütleb, et tõesta nüüd, et tegelikult ka sa oled järginud ja õiged inimesed on ligipääsenud ja kas sa oled tegelikult loginud, siis sel hetkel võetakse see logi lahti, pannakse pärind tööle, näendatakse, kes meil nendel andmete ligi sai. Et siis sendel hetkedel on nagu hea seda logi omada. Ja kõik need süsteemid täna tegelikult tehnilist, kui me räägime tehnilistest võimekustest, siis kõik kaasaegsed süsteemid võimaldavad logida, võimaldavad isikuandmeid avastada, teha päringud isikuandmete pealt, ka nende pärimiste üle peetakse logi, et igakord, kui keegi teeb sellise päringu, siis see logitakse, et inimene tegi päringu ja tuvastatakse kõrvale kaldud, et need tehnilised lahendused on kõik tänapäeval olemas, et küsi ainult. Nii, aga äkki võtaks siis küsimusi, Avele oli kindlasti palju küsimusi. Et ma ise küsin ühe küsimuse, mis siin meil üks koostööpartner Markit küsis, et juhul kui me oleme, mis see sisu oli, et kui me oleme ise kui juriidiline isik, kõik meie koostööpartnerid on juriidilised isikud, ja me hoiame oma infosüsteemis oma kontakte, ehk siis kontaktisikute infot, kes on juriidilises isikutes, siis me peaksime seda kontaktinfot ka nagu käsitlema kui juriidiliste isikute kontaktinfot või kas see kontaktinfo on nagu füüsiliste isikute kontaktinfo, et mis me peaksime sellega nagu enda ametega tegema? Esineke, küsimus oli see, et kas juriidiliste isikute esindajate andmed, füüsilistest isikutest esindajate andmed on isikuandmed ja kas nendele kohalduvad samad nõuded, mis siis noh, lihtsalt nii-öelda füüsilistest isikutest klientide andmetele. No ei ole jälle musta ja valget vastust, ma arvan, see küsimus on nagu tõusetunud sellest, et otse turundusega seoses seni on olnud pigem see seisukoht, et kui on puhtalt tööalane e-maili aadresseks, et siis seal loetakse just kui nagu juriidilise isiku andmeteks, kuigi seal võib sisalduda inimese nimi ka, et aga noh, sellele siis ei kohaldu nagu see opt-in põhimõttega kui laiemalt võtta, siis mina
ja te tõenäoliselt leiate inimesi, kes arvavad teistmoodi, aga mina pigem nagu ütleksin, et see sõltub natukene sellest, mida sa täpselt kogud, et kui tõesti see piirdub sellega, et sul on ainult tööalane e-mail, siis noh, jumal temaga, et ta nagu tehniliselt võttes on küll isikuandmed, sest see juba näitab inimese nime, on ja ta seob selle inimese nime tema töökohaga ja see juba on nagu mingi infoühik selle inimese kohta, kui nime järgi ja ütleme, nimi ja töökoht koos toimes viitavad konkreetsele isikule. Lihtsalt sellisel juhul see töötlemine on nii vähene, väikses määras, et noh, teil tõenäoliselt ei tekitada mingisugused lisakohustusi võrreldes sellega, kui te ütlete oma töötajate andmeid, et noh, ta ei tekita praktiliselt nagu ei oma väärtust, kuigi tehnilises mõttes on isikuandme. Küll aga nüüd noh, praktikas on päris palju sellised olukordi, kus kogutakse ja ettevõtted koguvad infot selle kohta, millal on nende äripartnerite juhatuse liikmete sünnipäevad, mis on nende hobid, mis me neile eelmine aasta jõulukingituseks saatsime, kellel seal tütar käib ratsutamistrennis ja kellel käib tennisetrennis on ja siis me saame ärikohtumisel saame viidata, et no, kuidas sul lapsel viimane ratsutamisvõistlus läks, et no, sellisel hulgal andmeid on ikka juba päris suur kogus isikustatud andmeid, et siis ma ütleks, et seal on juba väga raske öelda, et privaatsfääri kaitse ei laiene, et noh, ta on selline nii ja naa, eks, et peab nagu piiri tõmbama. Aga võib-olla ma olen liiga konservatiivne, aga mina pigem ütleksin, ma lähtuksin sellest, et tegemist on ikkagi isikuandmetega. Lihtsalt võib-olla see ei ole teile praktikas mingi probleem, et see, et teil on, et seal ei tekita teile mingit täiendavaid kohustusi, sest et ei ole ühtegi ettevõtet, kellel ei ole nii või teisiti oma töötajate isikuandmed. Nüüd teil on seal äripartnerite esindajate andmed ka, noh, te niiku nii peate kohaldama neid üldisi põhimõtteid, hoidma nad mingites turvalistes infosüsteemides ja nii edasi on ja nad ei tekita teile ekstra mingit kohustust määrata andmekaitse spetsialist, nad ei tekita teile ekstra mingit muid kohustusi. Et selles mõttes see võib-olla ei ole nagu praktikas isegi nii suur probleem. Teiseks, noh, ma mõtlen nii-öelda kõvasti, et näiteks meil on ju lisaks isikuandmete kaitse üldmäärusele, meil tuleb varsti samast ajast veelks määrus tegelikult, see e-privaatsuse määrus, mis tuleb siis täna see e-privaatsusdirektiivi ja Eesti kontekstis elektroonilise side seaduse, noh, mitte asemel, aga ütleme, et kohaliku seadus siis selle olusel ilmselt nagu ka muudetakse, et nüüd see elektroonilise side regulatsioon on seni ja ka edaspidi tegelikult laiendab seda eraisikute andmete kaitset teatud määral ka juriidilistele isikutele. Ehk et sideandmed, ma võiks öelda nagu, et noh, sideandmete telefoninumbri osas nii või teisiti laienevad teatud nõuded osaliselt nüüd, veidi suuremal määral ilmselt edaspidi, ka juriidilistele isikutele, nii et noh, mina ütleks, et turvaline oleks käsitleda neid isikuandmetena ja kohaldada samasuguseid nõudeid. Aitäh!